ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤꯕ ꯊꯥ 4ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1934 ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ 19 ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯕꯤꯟꯅꯟꯗ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯇꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 35 ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯕꯨꯗꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ ꯅꯟꯗꯂꯥꯜ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯗ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯂꯦꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡꯃꯌꯨꯝ ꯆꯅꯨ ꯇꯕꯪ ꯂꯥꯟꯊꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯉꯝꯕ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯅꯥꯊꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯟꯗꯂꯥꯜ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯁꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯊꯣꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯪꯒꯠꯄꯗ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ ꯅꯟꯗꯂꯥꯜ ꯃꯆꯤन मनाउना लौतूनरगा कंद्रुमना थाबदा मफम चादना पांदुना लबनचंद्र खुदत्ता सीरे पावसी हेक ताबदा मबदो अनंत साई मंत्री पुनसीबना मधुचंद्रबो मयामगी महूत सिंदुना खुदत्ता निंगथौ हापले नुमित्तो ख्रिस्ताब्द 1994 हियांगई 19 पानबा थांगजने नुमित अदुदगी चंद्रमणि नंदलाल निंब कायदुना हनखिबदगी मतम खरा कोनुंग कारखिद्रे अनंत साई मंत्री पुनसिबगी खुजिल थौरांगना लबनचंद्रना सीब नुमित अदुमक्तदा मधुचंद्रबो खुदत्ता हापखिब निंगथौनिना मचिल मनाव सिंगना तुंगदा येत्पा ngamdanaba ख्रिस्ताब्द 1994 सुबना अमा कालेनगी 13 पानबा सगोलसेन नुमित्ता चही 38 सुरबा मधुचंद्रबो तमलेन खोंबा फंबाल मिंगथोन थोलगा हौबम चनु यंगलई ngambीगा लोइनना लेपाकी फमनाइबा अंगम मथौसिंगी ममांगदा हौनबी मतुंगिना फंबाल तोंहनखी नुमित अदुदा मनाव इबुंगो चौरजितपु युवराज मारजितपु सेनापति हापखी असुमना मसिन मनाव अहुमना पुक्चेल खोजेन तिनना लेपाक काकमिन्नखी नोंमा मधुचंद्र निंगथौना मबुदौ अनंत साई मंत्रीबु सना कोनुंगदा कौशलगा लोना वा तानरमी युधौ नसुना मैतै लेबाकी निंगथौ ओइबसे कांगखदा लिन चंगबगम खोजिनदा तुम चंगबगम पुकनिंग खोइदा लैताना पानबा ngamdedo याम्बुंग लबनचंद्रबो सगोल कंजई सानाफमदा खुंबोंग चंद्रमणि नंदलाल मचिन मनाउना लौतूनदुना हातखिबा अदुगी लमन खुमद्रिबा मखै अहि थौहाइ नुंगाइगदबा लैत्रे लमहेनबा मचिन मनाउ अनि असि नमथा हौद्रबदि तुंगदा निंगथौगी येक्नबा लैपाकी मांगनबा सिनबा मिसक ओइरक्कनि थाजै युधौना असुम तौरगा फनी खनबदो तौबियो नसुदी या याजरे
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯅꯟꯇꯁꯥꯏ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯑꯃꯟꯕꯁꯤ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯁꯤ ꯍꯪꯒꯠꯂꯕꯗ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯎꯈꯨꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ. ꯑꯅꯟꯇꯁꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ ꯅꯟꯗꯂꯥꯜ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯟꯇꯁꯥꯏ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ, ngasi kangla jatra hungani yenglusi haiduna lakminnaraga jatra hunbage ukhul tawribasi luba oklabra amukta yengbiyu hairabada Chandramanina makok luktaduna yenglingaida Anantasaina lona ingit tawbada manakta lepliba magi misingna changsellaga Chandramanibu kangla ukhulda namsinduna hale ngahak leiraga Manaw Nandalal konung karakpada mayamabu kangla ukhulda namduna hatpagi paw ado tabada nakandagi thang shatlaga karano aigi yamba hatpanubada songthoro aiga lamba pasi haina thang paina leptuna leikrabada Anantasai laktuna themjalle ningthau manai achanba tawba ngamba angamba nahakna nakutta thang paiduna leirabadi nahak pukiduna kanamata namangda songthoraklaroi ekhoi ani sangduna lona thiraga ngayamba hatpanupado matik chabalamang khumsi konungda ningthaugi mamangda thang paiduna leibasi thogolon kai haiduna themlabada Khumbong Nandalan sauba pharaduna thangkhumda thang hanjillaga mamai wonduna chatke tawada Anantasaina tunglomdagi Nandalan bu subkon konsillaga pharabada mana nekpa mi sing aduna chingsellaktuna Nandalan ge mabukta thangna thinduna hatokle lamhenba Khumbong Chandramani Nandalan machin manaw sirabada Madhuchandra mathwai nungaire yekna tingkhang leitana ingna palagani khalleba magi nungairaba manglana do nganna ona teina oina mangphauna rakkadore miyoibagi punsida mana ningbana ama laina tambana ama haibado mangonda thokadore mama tenadaba machin manaw singi marakta ningthau oiningbagi khoirangbana akhoi masel amaga yengsennarakpa Sangagi sajatkum amana amabu hatpagi wakhal phawba chenarakle Saurjit Jobrasna mayambung Madhuchandrabu tanthoklaga ningthau oige mapukningda khalladuna Kristapta lising amaga chanipan supna ani langbangi mangani panba thangja numitta Vrindavan chatkani hairamlaga chatkiruna kasada leike mafam maduda leiduna maitai macha mayam ama khomlaga lanmi samgatuna Maitai Laibakta Landarakle Saurjitna Landarakpagi pau tabada Marjit Senapatina Matik Chaba Maitai Khongmi Mathauna Leiba Sagol Tongba Lanmi Mayama Mapuraga Sangai Thelda Tengol Saduna Saurjit Kalam Thengnanaba Ngaiduna Leire Konungdana Maharaj Madhuchandrana Manaw Saurjitna Landarakpagi sauduna Saurjit Pupokpi Mama Siza Chinga khambi sekpau ngambi ki manakta chatuna Ima Siza Nazai bungo Saurjitna Ningthau khubam mungadabagi lan lakle Ningthau aigi nakta leibirano Nazai bungo ki manakta lengbi kro hairare Ningthem nubi chinga khambi du ikai badagi Konung thadoklaga Machagi nakta lakpana Sangai themda tengol saduna leiriba Marjit Senapati ki manakta laktuna kaplare Mayambung ibungo Madhuchandra ningthauna Imabu magi maraibakta leibiraganu tanthorakle Imadi siba natana maitai leibak sida leifam leitre Asi haiduna chinga khambina Marjit pukolaga nong khongbugum kablakle Mama sijagi wado tabada
Marjit thamoi sokna nungai khidre mayamung Madhusandrabu mabukningda warore machanu pana magi mathakta landaraklaga karishu mara leijadrabi ahan oirabi ima sijabu tanthokpadi phajamande apokpi mama nattaduna nungsidribane mabu pisak piklingaidagi mama sakna yokpi thakpirikpi mama sijagi awabase kokhallage khalladuna imana pambado nachada takpiro hairakle imagi bungo Marjit nahak nayambagi mateng pangduna nakhoyani michang amatta oiduna konungda landamina nayambung Madhusandrabu tanthokhlaga nasin nanauna chahi manga ningthau oinaduna lebak nakmina amana ningthau oiringaida amana jora soyu mama sijagi wado tabada ningthau oiningbana khoirangduna leiriba Marjit senapati edo irujaningbaga thongra tekpaga manai haibagom khuratta mapukchel ole sangai thenda tengol saduna leiriba magi khongmi lanmi mayam adu puraga thongjau roktana mayambung Georgit unaba lakle thongjau rokta masin mana wasaknaraga maitei tengol ani gilu chingba oiduna maikei ani rage matam amattada konung tamna landarakle Georgit Marjit machin manauna pullaga landarakpagi paudo tabada Madhusandra lan thengnage khandana mayang lebak tana chen khiduna kasar ningthau Govinda Chandra da changjaduna magi machanupi lauduna leikhe Kristapta lising amaga chanipan supna ahum Airengi mapanni panba nongaijing numitta masagi sahi kuntaret suraba Georgitna mayambung Madhusandragi mahutta maitei leibaki ningthau oikhi manawai bungo Marjitna Jobaras amasung senapati animak punna oiduna masil manauna sahi manga ningthau oina si yanaduna palakle olakpa sahi Kristapta lising amaga chanipan supna mari kalen thada mayambung Madhusandrana lanmi satret puduna aigya khongnang na lusinglaga maitei leibakta landaba thorakpa adu mayang leibaktagi Georgit Maharaj ki marup amana mangjongnana laklaga pau pirare langi paudo tabada Georgit Maharaj na hyang thang lairembida jaiga katuna lan joy oijage nijaraga pana marigi landa hei singba mathauna leiba mioi khanduna khongatlaga Marjit senapati na luchingduna kainauda lanban saduna leire Madhusandrana lanmiga loinana lakpana samupal yorakle pau hek phangbaga Maharaj Georgit masamakna sagol lanmi puduna kainauda laklaga machin manau punduna numidangda kainaudagi khulak phauduna samupal tana laklaga Madhusandragi lanmi bu koisalaga yothak ama leptana lan thengnabada lanphamda Madhusandra amadi mazai bungo madan sai sire mayang lanmi samasu mathwai thare lanmi gi luchingba higa khongnang amasung Balaram ani su lanmi satruk kaloina na phare lan ngambagi nungai ba utuna Georgit Maharaj na maitei lanmi singda mana mathum yenbi khi sahi edugi poinugi marini pan bathang jada mabai bungo Bhaigachandrana konung oina semlamba khwai yumphamdagi mabudhauna konung oiramba kanglada hongjelle chatliba tha adugi tarani thoini pan bathang janumitta kanglagi sanglen mamangda fijang khanduna Maharaj Georgitna wairang panhaiba minglen lauraga laisram sanu thongnang lanthabi Maharaniga mayokna na phaminaduna angam mathau singe mamangda hongnabi matungina phambal tongle Kumari Brahmani chamaga nipanna fiseng setuna makhutta safu pairaga Maharaj amasung Maharani anigi kokthakta ising haithahalaga thum mapak chamaga nipanda khinaga loinana dan taure Radha kundadagi Brahmanna sokluba asengba ising yauna abhishek taurabada ningthau mabuk ning kharaure Radha kundagi ising sokluba Kunjaras Brahmanda tobulgi afaba lawphamdagi khallaga low pari amadan taure Georgit na ningthau oiduna palakpa sahi manga hek surakpada Marjit Jobaras na mayambungge manakta changlaklaga yambung ibungo ichilenauna hainakhiba matungina yambungna ningthau oiba sahi manga sure
nanaw da ningthau khubam sinabiro hangalakle ningthau oibagi nungai badu thadok pangam daduna inawi bungo matam kharadadi ngai kho hairakle mayambungi wado tabada ningthau oining bana khoirang laba chahi manga wana khanglak laba marjet jobaras to mabuk ningde yaningdre nongma marjet na mayambung ningthau da lamlakta utong chak charuge haiduna chatkhraga yumna kunthani thoi taba lamlen lanbi sonbi kulda chatuna kulgi nupa pumnamak khomlaga lanchak khangduna maitai lebak kining thau oige aibu tengbang bio karigomba aina lan ngamba thoklabadi matik chaba mana mathum pige pam pam labasu hapke haijabado miyamna yabire asomna ningthau sembagi lanchak khangduna aron balanong sinbagi pawasi Saurjit Maharaj ki sanana kong yaukhre ningthau sembagi dandi phangbatare khaladuna numit adumaktada tilliba nupa saniga humudra humdoi adu puraga marjit awale bakta chatkhe marjit na chatkibagi paw hek phangbaga Saurjit Maharaj na bamon nanta thokchom kritibasi selongba ani thaduna khamhanbabu marjit na yadaduna lilongdagi halakle nongalaga amuk sapam muruk palai pham lakpa nandaiba kairungba ani bu thaduna manaw marjit pu themduna khamhanba yadaduna palendagi halai marjit tumu tana satkhraga mafam aduda tengol semduna laiki pawasi tabada Saurjit Maharaj na pana marimaktage akalla thau phamnaiba pumnamak konungda kaukhalaga ningthau aigi misangda leptuna marjit kalam thengnabada mai leiroi haina kangla ningthau mamangda wasak khale rama khetri sanglak babu senapati haptuna pana marigi hazari na lusinglaga sagol tongba maitai lanmina palen tana chattuna marjit na landarak padu thingbangam daduna chelakle Saurjit na mayamung labana chandragi mazai bungo phairabada amuk senapati haptuna marjit ka numit mangani chupna lan thengnabada akiba leitana phuzillakpa marjit kelami sing thingbangam daduna sana kunung yokselakle hanba leitana suknaba lanpham maduda maikai ani makki lanmi yamna sinare Saurjit Maharaj na magi lanmi da manaw marjit ta atamnana nongmai kapkanu khamlabasu marjit kilanmi na yum laisangkhara mai thadoklaga konunggi sanathong thamna changselakpado ubada konung paisin khiba tare khaladuna khabam laifam lakpa pana anigi akalla tholu singbasing khanaraga nongmai kaptuna mangjin thariba marjit kilanmi khara halaklabada mathwai mangningdaba marjit kilanmi singadu konung mamangdagi samji khaiduna chele marjit landa maithiduna chenkhre ningthau oiningbana langtaknaraba marjit maithiraba phawbada lan lepke khande awang hokhul singda koina chattuna awang hoyam neklaga amuk khanna maitai leibak ta landaraktuna khudai banda maikai animaki tengol samnaraga tha machupna lan thengnabada marjit maithiraduna tumurom da chen khiduna awa ningthauda mateng pangbinaba haijarure matam masida awa leibakta badau payana awagi ningthau erame awa ningthauna awa phamnaiba ama maitai leibakta tharaktuna Saurjit Marjit masin manaw anibu themduna santaina halle marjit amuk khanna maitai leibakki jobara soire handakti Saurjit Maharaj na manawgi pukchel phanaba yamna luna chana thamle nongma ningthauna jobaras marjit pukauraga inawi bungo ningthau oige khalabasu moirangda ningthau oiraga naning nakha tamna palo jobaras oiduna sum leige hairagana ani shuba ningthawgom maitai leibakta leiduna isillenaw leibak takminasi hairakle mayambungi nungsiba wahi adunadi magi ningthau oiningbagi khoirangbadu kokhanba ngamdre maitai leibakta leiraga ningthau oinaba thorang-bade mayambungna ningthau oibanina magi misang leiraroi khanduna marjit maitai leibak thadoklaga mayang leibakta chatkiduna
Kasar Ningthau Govindachandra lan pangbiu hairure. Mamak Madhuchandra Ningthau bo hat kibagi molomna Marjit laman kumge honaraklabada Marjit lona araka lomda chen khiduna awa konung yaukre. Ningthau ainingbagi wakhalna Marjit ikai ki wang malan khre. Mapa mapu haktaktagi hauna yaknaba oiduna talaklaba awa Ningthauda amuk khanna changjaduna magi ningba thungnaba haijan onjaba horakle. Haija chacha tauduna awada chahi mari rom leiraklaba matungda awa Ningthau badau payagi masunu paga marup sanare. Magi marup ki mapandagi Marjit na haijabado awa Ningthau na yabiraduna mateng pangbige hairakle. Nongma awa Ningthau na machin manau khanabagi vichar taunaba Chaurjit Maharaj po awa konungda laknaba mi tharakle. Chaurjit na awa Ningthau na kaubadu thausadaduna chatrabada awa Ningthau saure. Marjit ki mateng pangduna maitai leibak-tala naba yare. Marjit na awa Ningthau ga yana che ama sahi tongnare. Warwalde kabo tampakasi awada pithokpa. Maitai leibak na awagi makha ponba. Awana phangba pot chai maitai leibak ta yonba. Maitai da phangba pot chai shu awana apamba khalaga leiba. Lalolitik tongnaba. Salan da mateng pangnaba. Asumna yanarabada awa Ningthau na makha thaba samjok Ningthau ga loinana awalan mi masing yamna thaduna maitai leibak talandanaba magi senapati da yathang pirakle. Awalan mi mayam ga lakpana tumu yobada tengolani thokna khaidokle. Tengol amana Marjit na lusingduna aimon lomda phaujillaktuna kakching khulen mayada lanban saduna leire. Atopa tengol amaduna samjok Ningthau na luchinglaga machi khullomda laktuna hairok talanban saduna leire. Presata lisinga maga chanipan tarahumdoi lamtagi tarukni panba nomaijing numitta Madhuchandra Maharaj ki mazai bungo pitambar na luchingba maitai lanmina hairok talanban saduna leiriba awa tengolga numit mangani chupna lan thingnabada nahaoirabasu mathauna leiraba pitambarna sagol tongduna makhutta thangsang pairaga akanba lan thingnabada samjok Ningthau hatuna awalan mi chaikhaire mamai onduna chenkhre. Kakching khulen mayada lanban sariba Marjit na luchingba awalan miga Chaurjit Maharaj na luchingba maitai lanmiga numit 13 ni chupna akanba lan thingnare. Marjit ki makhutta Chaurjit Maharaj maithiraduna maitai lanmi mayam hundoklamlaga kasar tana chen khiduna kasar gi Ningthau Govindachandra da tengbang biu haijabada yabiraktre. Chaurjit ningba kaiduna jantiya da satkhre. Mafam maduda Govindachandra ga yeknaba Ram Singh amasung Tularam ga lautunaduna kasar da lantanaba honaki.